yo soy Marifer. Hoy estamos haciendo una fogata y estamos en una cabaña. Aquí está mi familia. Hello. Saludos. También soy tu familia. Desde aquí de la cabaña. ¿Cómo se llama tu canal? Di que le den like y suscríbanse. Denle like y suscríbanse. El canal de María Fernanda. Mariloca TV. Ah, Mariloca TV. No. María Fernanda. Sí, María Fernanda. ¿Y qué están haciendo ahorita? ¿Bombones asados? Princesa María Sí. Fernanda. Aquí está mi Ahorita no, así sin hermano nada, no. Te caliento un chorro. y Raulito. Bueno, María. Diles, continuamos. Ya están, perdón, no le hagan caso. Bueno, continuamos. Y continuamos en la discada, diles. Continuamos más de rato en la discada. Sí, mientras vamos allá ¿No vas a a entrevistar? presentarles por dentro mi cabaña. Órale. Vamos. Porque aquí es pura bajada. Vengan. Y no subiendo. Vengan. Por acá están mis Mira por dónde entras otra vez. primos. Aquí está Cris y Tere. Enséñanos Te que estoy diciendo que por aquí entras el teclado. Ah, una chimenea. Bueno, se hace barbacoa. ¿qué más hay? Arriba, arriba, arriba. Vengan. Esto, tengan cuidado, no lo hagan esto en su casa. Vengan. A ver, acá tengan cuidado, porque en cualquier momento se puede caer. ¡Qué chido está esto! ¿Y aquí quién va a dormir? En esta primera cama vamos a dormir mi mamá y yo. En esta cama creo que alguien, no sé quién. Y otra cama. ¡Oh, qué padre está todo esto, María! Y por acá anda una ventana. Que aquí se siente como si se va a caer. Esperen, acá está mi mochilita. Esta mochilita es muy cortita. 2. ¿Qué más sigue, María Fernanda? Bueno, ay, bonito. ¿Cómo está bonito? Ustedes se pegan la cabeza acá. Dígale a la cámara. María, ¿Podemos hacer chocolate caliente? La cabeza. la cabeza. ¿Dónde está? ¿Quién es él, María Fernanda? ¿Cómo le hago? Ah, pues una vez antes de... Es mi ¿Ya ¿se primo. puede hacer ya la leña? Sí. Amigos, ahora vamos a presentar los cuartos. A ver. El primero es este, que creo que va a ser el cuarto de Naye porque tiene cosas de Naye. Ajá. Y luego pasemos por acá. Este es otro cuarto que tiene esto, una cama y un televisor muy chiquito. Y luego seguimos con el cuarto de mi hermano y de mi primo. Tiene todo el mugrero de seguro, ¿eh? Por acá está una cama que está un poco sucia. Y por acá está una litera que acá tiene otra. Bueno, y estamos acá con mi abuelita Ma. ¿Por qué recogiste tantas manzanas, Ma? Ay, es que se veían los árboles bien bonitos y había bastantes manzanas, mucho árbol. Entonces,
Pues aproveché el momento y llené como 3 bolsas. Se le hizo fácil, María Fernanda, se le hizo fácil. Y mañana voy a ir por más. Y porque está bien bonito aquí la cabaña. Sí me está gustando. Y como ya también quemamos bomboncitos, ya me comí uno. Hola amigos, estamos con mi panino. Y Pregúntale qué va a hacer de cenar. ¿qué vas a hacer de cenar, panino? Pues estamos preparando una rica cena de el famoso y típico platillo de discada norteña. Platillo típico de la región. Muy rico, espero que les guste. Muy bien preparado. ¿Cuánto tiempo tardas en hacerlo? ¿Cuánto tiempo tarda en hacerlo? Pues este guiso yo creo que es para unas 15 personas y tarda aproximadamente 40 minutos. En 40 minutos ya podrán estar deleitándose con esto. Bueno, gracias. Ahorita nos das tu platillo. Claro que sí, ahorita los invito a probar y les invito a un taquito con mucho gusto. Saludos. Gracias Marifer por la invitación. Bueno, amiguitos, espero que los haya gustado este video. Suscríbanse al canal, denle like y compartan. Suscríbanse al canal, denle like y compartan. Adiós.